Rogoci na serekali namaki ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tiko mai na iwase ni gauna ni vakatawa. Moce mada saka po vai mai Vuna Taveuni. Qo na kena e vola mai ena mataka nikua Epeli Kotobalavu e Nadawa i Suva ena sigalevu vinaka ni, se na mataka vinaka ni dai. Vinaka vakalevu sara na vakaitavi tiko mai na kena ciqomi na yaua ni kena rogoci na serekali namaki. Kumukumuni vata tu na o e dela i vuravura. Tuvana oti tu na Kalou na nona ituvatuva, na nona inaki ena yaco ga ka sega ena vosa suruya, me rokovi ka dokai tiko ga na noda Kalou bula. 1961 na yabaki lagilagi, Vulai Balolo Lailai, ena 19 ni siga na kena siga namaki. Ko a tadu mai kina ena noda vuravura lomani, ka mo mai lewe ni dua na vuvale na tokatoka kei na kena mataqali. Saka po vai na yacamu turaga na tuakaqu, Vuna e Taveuni na nomu dela ni yavu. Mataqali o Vusa Ratu, ko kena Duruvatu, ko Vola Kawabula ena tokatoka o Nakabu. Nomu bula e sega e vulagi kina. Na vosa vakadodonu kei na veivakavulici e dina, e di ga na daliga. Na veikauwaitaki e tiki tu ni nomu bula ena veisiga, na domo ena kena rogo levu ni o via tukuna tiko e dua na ka e dina. Sa mai balolo wale tu ni vakanananu ni veika kece oya, ni sa mai davo oti tu na nona lewa. Na Kalou kei na nona ituvatuva meda na rokova ga, ni sala o sa muria oqori e sega e dua me na levea tale ga. Siga Vakarauwai na ika31 ni siga na vula e doi, ko wavoki voli mo lai volia na kemu icoi. Ena vale nei tavalemu mo kerea mo se tei cegu mada. Ko mate e sa wawa me kauti iko lesu vua na Kalou o Tamada. Sega ni namaki se bau vakananumi, se bau vakanananutaki mada ga. Me mai kacivi lesu na nomu bula vaka tu koya. Isa, o cei li me kila, se me sa lai lesuva oti tale ga ni noda veimataka, na Kalou ga e kila. Ratou na veitinani, ratou mate ena tagi. Ni sa mai lala na idabedabe ni nomu veiqaravi. Na bula ni veitaukenitaki kei na bula ni veivakavulici vakatama, o cei tale me na qai mai vakatawana? Ira na wekamu era vakaisaisataki iko, ni nomu bula kei na kena itovo e tukuni iko, ni ko duruvesi ena kena colati tu na itavi, na vuli, na lotu kei na nomu vanua lomani. E lolosi tu o Nasima ena nomu sa mai kacivi. E sa mira na kena seni mokosoi ka sa kena idivi. Ni sa mai mua lesu tale tu na waqavesi ni bula ki vua na Kalou na noda iVakabula. Isa, na noda bula sa vaka tu oya. Ni dua na siga eda na sucu, ka dua na siga eda na mate tale ga. Ni solia o Jiova ka na kauta tani tale ga. Isa Turaga, me rokovi tiko ga na nomuni lewa. Moce saka po vai, moce mada tuakaqu, sa mai lala na nomu idabedabe ena nodaru dela ni yavu. Me ra na qai tubera na agilosi na ligamu, ka me qai lai kele na kena waqa ena kena toba e maravu. Au sa kerea meu sa vura lesu ki na nodaru baravi veivatu se nodaru yavu tu. Na rarawa ni yaloqu meu sa dreketa lesu tu, moce tuakaqu, me qai lai nomu na nona vakacegu. Na vakalevu sara Epeli Kotobalavu, na serekali mai ciqomi rawa tiko ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vei kemuni na dau vota tiko mai, kua ni guilecava, vola na nomu serekali, qai email taka mai vei au, Maria